Et on continuait pour le troisième type des eucaryotes après les algues et les protozoaires. On a les champignons ou bien les mycètes. Donc, on a dit que les champignons, ils sont subdivisés en deux types. عندنا les levures, اللي هي الخمائر, وعندنا les moisissures, اللي هي الفطريات. Donc, ils sont eucaryotes, يعني حقيقيات النواة. Bon, عندنا les levures sont des eucaryotes. Par contre, ils ont unicellulaire. هي من حقيقيات النواة. Par contre, راهي من حقيقيات النواة. Par contre, راهي من وحيدات الخلايا. Par contre, les moisissures راهي من حقيقيات النواة مي راهي pluricellulaire يعني متعددات الخلايا. Donc هذا الفرق que les levures sont unicellulaires. Par contre, les moisissures pluricellulaires. Donc هذه وحيدات الخلايا وهذه متعددات الخلايا. يعني هذه عندها une seule cellule. Par contre, هذه عندها عدة خلايا. Donc, on passe à la reproduction des champignons. La reproduction هي التكاثر. Donc, عندنا deux types. عندنا قادرة تكون sexuée ou bien asexuée. Sexuée اللي هي il nécessite le contact entre les gamètes اللي هي les organismes sexuels. يعني تستلزم اتصال بين الأعضاء التناسلية أو الجنسية. Par contre, asexuée elle nécessite pas ce contact. Concernant la paroi cellulaire, elle est composée de kétine et membrane riche en stérol. Donc, تحتوي le kétine. Le kétine, c'est une molécule de la famille des glucides, من السكريات. Donc, هذه c'est la kétine. كذلك la membrane اللي هو الغشاء تاعها راهو غني بالستيرول. الستيرول c'est une sorte de lipide. Voilà, هي من الليبيدات اللي هي les ergosterols. Concernant sa nutrition, donc se nourrissent par l'absorption. L'absorption هي الامتصاص. Donc تمتص الغذاء. Voilà, هذه c'est les champignons. Là on passe au premier type des champignons, اللي هما les levures, الخمائر. Donc ces levures qui sont unicellulaires, elles se développent grâce à un système ou réseau de filaments mycéliens appelé le talc ou bien le mycélium. Donc elles se développent يعني تتطور أو تنمو grâce بفضل un système بفضل تنظيم ou un réseau شبكة خيطية par des filaments. الشبكة الخيطية تسمى le mycélium ou bien un talc. Donc هذا le mycélium ou bien le talc c'est l'appareil végétatif. Voilà, c'est l'appareil végétatif تاع les champignons. Voilà, en général, les champignons, elle est composée d'un ensemble de filaments, les huma, les naïtolom, les ifs. Voilà. L'unité constitutive, filament, donc mycélien ou l'if. Donc, le groupe des filaments, qui construisent un mycélium. Donc, le groupe de filaments, on les appelle un if ou bien un filament mycélien. Donc, est un tube long à 2 jusqu'à 15 microns. هو عبارة عن أنبوب. هاد الأنبوب لو diamètre تاعو bien la taille عنده une taille microscopique يعني qu'on peut pas les voir إلا كان مكثف يعني بزاف منه. Donc de 2 à 15 microns. fin et ramifié. Donc fin يكون رقيق et ramifié بمعنى متفرع. Voilà كيما رانا نشوفوا لهنا. Donc هذا c'est un tube ou bien un if. Donc هاد l'if il est ramifié. Bon il est fin يعني رقيق. Il est ramifié. Donc رانا نشوفوا في التفرعات هذه. Voilà هاي لهنا par exemple يبان هذا c'est un if qui est ramifié qui est fin. Donc on distingue ونميزوا نوعين من les if. عندنا un if كوينو كيتيك وكاين عندنا ان if سبتي. دونك شوفوا الفرق ما بيناتهم. ان if كوينيسيتيك كي نون كلوازوني يعني غير مقسم. Donc présent chez les champignons inférieurs, donc tels les zygomycètes par exemple ou bien les mycores. Ils sont pas hautes, voilà. Ils sont non cloisonnés يعني كوينوسيتيك. وعندنا des if septés يعني مقسمة les cloisonnés, donc des septa اللي هي تقسيمات percées de pores permettant de délimiter les articles. Donc ces septa هذه التقسيمات sont caractéristiques des champignons supérieurs. Donc هاد les septa ou bien l'if septé يكون إلا عند les champignons supérieurs les hautes. Donc tels par exemple les acomycètes ou là اللي هي les aspergillus. Voilà, donc نشوفوا نعطيلكم une illustration نميزوا ما بين l'if كوينوسيتيك et l'if septé. Voilà, il existe deux filaments de type les filaments non cloisonnés ou bien les guanocytiques. Voilà, des siphons, ils sont pas cloisonnés. Ou عندنا un if qui est cloisonné. Voilà, تقسيمات. عندنا تقسيمات.
concernant son développement, elle se développe en général en une cellule ovoïde, pouvant parfois donner des filaments appelés les pseudomycélium, l'ensemble des cellules attachées. Donc, il y a مجموعة من الخلايا المرتبطة ببعضها البعض. Voilà. Donc, concernant sa reproduction ou sa multiplication, elle se multipliait que d'une façon asexuelle, qui ne nécessite pas un contact entre les gamètes. Donc, c'est le plus effectué généralement le bourgeonnement. Le bourgeonnement, voilà. On passe à leur habitat ou bien le milieu de vie. Donc, on passe à leur milieu de vie ou bien l'habitat. Elle peut vivre dans l'air, le sol ou l'eau. Donc, fil hawa ou la fil ard ou la fil miyah, elle ça profite. À la surface inerte ou bien la détériorant les aliments. تنتشر في les aliments. Par exemple, هنا الخبز. عندك à l'interaction de l'humidité ou bien la chaleur. Ou bien تقدر détériore aussi le corps humain. تقدر تكون باثوجين ممرضه ou bien des parasites يعني ما دير والو في لو كور هيومان هادوك لي شامبينيون اللي يجيو في لو كور في البشره باغ اكزومبل اللي يجيو مارون اي تو فوالا كيما لهنا هاي في اللسان ولا تقدر تكون sur la peau. Terminé pour les eucaryotes. Donc, on passe aux prokaryotes. Les prokaryotes, on a les bactéries. Les bactéries, les eubactéries ou bien les bactériens. Donc, on a des caractéristiques. Parmi ces caractéristiques, elle est unicellulaire. Elle est prokaryote. Elle a un paroi cellulaire composé des peptidoglycanes. Les peptidoglycanes, voilà. Donc la reproduction par sessiparité fission binaire la sessiparité معناتها الخلية الأم تقسم روحها بعد وتمدي خليتين بنتين. Elle est mobile ou immobile يعني متحركة وغير متحركة. لا كان عندها موبيل فيدير عندها دي فلاجيل اللي هي الأصوات كيما هذه باغ اكزومبل عندها الصوت هذه la présence des flagelles donc pour éliminer le caractéristique de la mobilité. Bon, l'omniprésence et l'abondance. Donc, l'omniprésence, oui, تقدر تتواجد في السطح على الأرض ولا في l'eau في المياه. تقدر تتواجد في le corps humain في الجسم الإنسان. تقدر تعيش في les surfaces على الأسطح في les plantes, etc. Donc, هذه c'est les bactéries. وهادو لي بكتيري دونك هادو الاشكال وهادو عندنا دي زيكزامبل. عندنا لي كوكي اللي هما يجيو سفيريك لي كوكي اون شان يكونوا على شكل سلاسل كاينه لي ديبلو كوكي على شكل ثنائيات كاينه لي كوكي اون نما يجيو على شكل جزيئات فوالا. وعندنا لو دوزيام تيب سي لي باسيل هي العصويات. عندنا لي كوكو باسيل لي باسيل فوزيفورم يكون مرزاليه. عندنا لي فيبرون هادو يتحركوا لي فيبرون كي فيبر. عندنا لي فيبرون عندنا لي سبيريل عندنا لي بروغيلا les boréala plutôt, عندنا les tréponomies et les leptospires. Voilà. Donc هنا عندنا أمثلة par exemple كيما هنا عندنا الإشريشيا كولي اللي هي سالمونيلا عندها دي فلاجيل كيما هذه كذلك دي فيبرو كوليريا plutôt etc. Donc هادو c'est que des exemples les bactéries. On passe au deuxième type des prokaryotes. Après les bactéries, on a les archéobactéries. Donc, archéobactéries, c'est un nom grec subdivisé en deux parties. Donc, bactérie veut dire bactéria, liya bacteria, et archéos veut dire ancien, yani qadima, hiya bactéria qadima. Donc, parmi ces caractéristiques, elle est unicellulaire et prokaryote. Yani, عندها des points en commun avec les bactéries. Voilà. Si vous vous souvenez, la vidéo précédente, حكينا على كي بدينا في les eucaryotes et les prokaryotes, شفنا بلي في les prokaryotes عندنا les archéobactéries et les bactéries. On a dit que les archéobactéries راهم مصنفين على انهم des bactéries. كاين بيناتهم اوجه تشابه واوجه اختلاف. اوجه التشابه انهم في زوج دي يونيسيلولار وحيدات الخلايا ودي بروكاريوت باللي راهم بدائيات النواة او غير حقيقيات النواة. باغ كونطخ كاين دي ديفيرونس باغ اكزومبل كيما لي تيب دي انزيم سكريتي نوع الانزيمات اللي يطرحوها لي زاركيوباكتيري ولي بكتيري سون با باغاي سون با ايدونتيك. فوالا. كذلك عندنا فوالا لا بريزونس او لابسونس دو باروا سيلولار. تقدر تكون وتقدر ما تكونش عندها اون باروا سيلولار غشاء خارجي خلوي بلوتو غلاف خلوي. عندك لا باروا سيلولار سون بيبتيدو
glycans. Donc هذا هو أوجه الاختلاف بينها وبين les bactéries. Que les bactéries, la paroi cellulaire, elle est riche en, elle est de nature peptidoglycane. Par contre, les archéobactéries ما تحتويش على les peptidoglycanes. Donc راهي تحتوي على des lipides spécifiques. Voilà. Souvent des extrémophiles. Veut dire quoi extrémophile? Extrémophile veut dire عندها des conditions de vie. هاد les conditions de vie اللي هي شروط العيش, ils sont mortels pour la plupart des organismes. Ils sont mortels pour la plupart des autres organismes. Voilà. يعني شروط العيش تاعها اللي تقدر تعيش فيها تقدر تكون هاد شروط العيش غير ملائمة لجميع انواع la plupart لمعظم انواع les organismes. Voilà. Kima par exemple, la température, elle peut vivre dans des températures extrêmes, il y a par exemple supérieures à 100 degrés Celsius, ou la تقدر تعيش des températures de moins ou la supérieure à 0 degrés Celsius. Voilà. Donc هذه c'est les archéobactéries. عندنا هنا les méthanogènes. Voilà, les méthanogènes, c'est une sorte des archéobactéries. عندنا les halophiles externes, les halococcus. Voilà. وعندنا لي زيبرترم, هادو لي زالوفيل اكسترم اللي تقدر تعيش في درجات حرارة عالية. لي زيبرترموفيل بلوتو هادي تقدر تعيش في درجات حرارة منخفضة. باغ كونطخ لي زيبرترموفيل اللي تقدر تعيش في درجات حرارة عالية. لي زاسيدوفيل كيما باغ اكزومبل عندنا هذا النوع. سي دور. Et là, on passe au troisième type des micro-organismes. Donc, on a dit que les micro-organismes, on distingue trois types. Les prokaryotes, les eucaryotes et les acaryotes, qui sont acellulaires. Voilà, les virus, les virusات. Donc, elles vivent dans des parasites obligatoires. Donc, elles vivent d'autres virus. Donc, elle est visible au microscope électronique. Donc, on peut pas la distinguer, on peut pas la voir avec l'œil nu. Donc, elle est acellulaire, غير خلوية. Donc, son acide ou bien son support de l'information génétique, l'ADN ou bien l'ARN, est entouré d'une capside protéique qui est dans une coque protéinienne. Donc, parfois, la capside est recouverte d'une enveloppe. La capside التي تحتوي على l'ADN ou bien l'ARN في حالا أو في حالات تقدر تكون recouverte مغلفة بغلاف une enveloppe أو حافظة. Donc, concernant sa multiplication, donc la réplication ou التضاعف تاعها, la multiplication ou la تضاعف تاعها أو التكاثر تاعها, donc se reproduisent à l'intérieur d'une cellule. Donc, elles se reproduisent تتكاثر أو تنشأ à l'intérieur d'une cellule hôte. تختار une cellule hôte qui est eucaryote اللي فيها نواة. Donc, et utilise son métabolisme. C'est le métabolisme, la matière organique, ou profit de la synthèse de ses constituants. Ou là, elle profite, تستغل la synthèse, هي تركيب de ses constituants. Voilà, هاد المركبات. Maintenant, on passe au troisième titre, dans ce chapitre, le monde microbien. Donc, la place des micro-organismes dans le monde vivant. يعني مكان هاد لي ميكرو-organismes qu'on a étudié au long de ce chapitre, يعني مكانها في العالم الحيوي. Voilà. Donc, depuis l'Antiquité, les organismes vivants ont été classés en deux règnes. Le règne animal et le règne végétal. Donc, يعني منذ القديم هاد لي organismes vivants qui se trouvent dans le monde vivant, ils sont subdivisés يعني قسموهم إلى تنظيمين, تنظيم حيواني وتنظيم نباتي. Donc un règne animal et un règne végétal. En 1866, Ernest Haeckel, هذاك le biologiste, il a divisé le monde vivant en trois règnes. Donc صنف le monde vivant في ثلاث مجالات أو en trois تنظيمات, en trois organisations. Donc le règne animal, le règne végétal et le règne des protistes. Les protistes qui rassemblent les micro-organismes, les algues, les protozoaires, les champignons et les bactéries. Donc صنف هذا أرنست هايكل في عام 1866 صنف العالم الحياتي أو مجال العالم
الحيوي إلى 3 مجالات. دونك لو غني أنيمال اللي هو القسم الحيواني، القسم النباتي، والقسم تاع لي بروتيست اللي تشمل لي ميكرو اورغانيزم اللي منهم لي زالك لي بروتوزوار لي شامبينيون كوم اون ا دي. فوالا. En 1990 في 1990 كارل ووس هذا a établi un nouveau système de classification. Donc il a trouvé ou bien il a découvert un nouveau système de classification. يعني